Mu namma lea Ellen Inger Maria Hætta Tornensis, muhto beaivválaččat gohčodit mu dušše Inger Mariana. Mun lean riegádan 46:s, mun riegádan Johkamohkis. Dainna dat ledje dohko báhtaran dáppe olbmot. Ja mun lean okta dain Ráfi mánáin nugo lávejit dadjat. Mun lean šaddan maŋŋil go soahtá nogai. Ja mun ledjen 3-mánnosaš go mii bođiimet de deike Norgii. Mu eadni, dat lei Gálenihtu olmmoš. Ja go mii bođiimet deike, mun lean gullan, mun dat gal ledjen dušše 3-mánnosaš, muhto gulu mielde nie. Vuoi visot lei buollán Gálenihtus, doppe ii lean mihkkege. Muhto lihkus mu áhčči lei bajásšaddan doppe Suolojeargáttis, Suolovuome dábbelis. Ja duiskalaččat eai lean boaldán Joavnna ádjá viesu, mu ádjá viesu. No mii beasaimet doppe orrut dan vuosttaš jagi. Ja de go dat šattai dat geassi 47, de dat adde legašuvdnan, dat lávii lohkat, bráhkat olbmuide. Dat ledje dakkár hui jođánit bidje bajás. Ja mii maid dieđusge oaččuimet. Ja dat huksii Gálenihtui dan bráhka. Ja dat lei dakkár guovtte lanjá bráhka. Ja mii leimmet njeallje, vihtta rávisolbmo ja guokte máná, dan guovtte lanjá bráhkas oruimet. Ja muhto eai dan áigge olbmot lean nu čoarvvagat, dat gal soabadedje orrut. Ja dat šattai goit nu ahte go mus lei oambealli, mun dat ledjen boarráseamos mánná ja mus lei oambealli Sára, Sára Inga, mii gal orui doppe min luhtte de. Ja mun ožžon viellja, John Morten rohki. 4 jagi maŋŋil, dat lea 4 jagi nuorat go mun. Ja de dan áigge lávii gásttašit mánáid ruovttus. Ja de fertii vuolgit márkanii girkui ristii bidjat daid mánáid. Ja dan fearána áiggun dál muitalit. Mun lean gohčodan daid rávisolbmuid luohtevašvuođa mánáide, dat luhtte gal oalle olu mánáide. Mun muittán go márkanii ja dalle hal manne herggiiguin ja jávke máŋga, máŋga beaivvi doppe márkanis. Na gii galgá dáru doallat? Mis lei unna dakkár, na návet, gos ledje guokte gusa ja sávzzat. Na dat ii lean mihkkege jearramušaid gii galgá, na nieiddažat dat galgaba, mun 7-jahkásaš ja mu oambealli 9-jahkásaš. De dat manne ja guđđe munno dan dálu. Ii telefovdna, ii mihkkege. Ii beasa riŋget jus heahti lea. Na moai galge gusaid biebmat ja daid sávzzaid biebmat. Ja mun muittán de moai nu manne iđđesárrat ovtta iđida dohko návehii, de lohká mu olmmái: Na buoret gusaguoddime dál, mo moai dahke? Na ii dat leat goit, dál gal ii leat eará ráđi, dáppe mannat sisa. Na mii bat dál guoddiimet gussa. Ja na de moai gal šattai oba heahti. Na de mo moai dál dahke? Na moai fertejetne ránnaviissui viehkalit viežžat veahki. Ja de moai manaime nuppe vissui. Ja doppe lei dat Julan Sunná nuorra nieida, logai: Na gal son gal vuolgá veahkkin dudno. Ja de mii manaimet dohko ja dat dal doppe stellii, bijai dan gálbbi dohko gusa ja božii vel dan gusa maŋŋil go lei dal das ordnen. De manai ruoktot, logai: Gal dat dal birgebeahtti. Na juo, moai gal birgetne. Na mo moai galge njuoskamirkkiin dahkat, mun muittán dan, ii gal leat buorre juhkat njuoskamielkki. Na gullan dan. Na moai gal vuoššat sedne deardna das, moai nu dihtet das galgá deardna, das sáhttá deardna vuoššat. Ja de moai vuoššaime deardna ja herskostalaime dainna ja de moai goit gávnnaheime olggos ahte moai gal fertet sávzzaid luoitit olggos vai ráidnánit veahá, dat lea duolvas doppe dan leađis go orrot doppe. Ja de moai luittiime sávzzaid olggos. Ja go veaigi šattai, dál gal fertet sisa váldit sávzzaid. Na de moai álggiime ohcat, na moai gal lohkat Máhte: Na okta lea váile. Na gosa du, dan gal lea gumpe borran sihkkarit, lohke. Ja ohce miehtá doppe daid luottaid guoradetne, muhto de fáhkkestaga mun čuggen oaidnit, mun gal dieđán gos dat lea. De mun vázzán dohko guvlui. Dat go manai, ii dalle lean viesus oainnat olbmuin čáhci. Dat go manai dakkár Ájajohka ja das lei dakkár jorbmi, gos mii vieččaimet čázi, ja das lei oainnat de gáldu, ráigi. Na de mun mannen dohko ja guovlalin, na mii bat dat lea, na fierccanjunni iđistii doppe dan čázis. De mun gal čippostin ja čirron. Mánát oainnat leat hui gesson elliide. Na moai ean sáhttán, moai fertiime diktit dan doppe orrut dan čázis. Ja de, na de gal dieđusge go eadni bođii ruoktot, lohká: Mo dat lea mannan? Mun logan: Na gálbit gal leat šaddan ja moai letne dikšon dan gusa. Mu juoga lea hui váivi leamaš ja čierostuvvan. Na mii lea? Na fiercca gal lea heavvanan. Lohká eadni: Dat lea, nu gal dat ferte, mii fertet dan nai gierdat, go lea nu šaddan de ii dan ábut čierrut. Ja nu dal de manai diet fearán. Ja láven jurddašit maŋŋel dan luohtevašvuođa váhnemiin, go luhtte mánáid, nieiddaid, na mánáid 7-jahkásažžaid dálu, 7-8-jahkásažžaid. Muhto manai bures. Die lei diet fearán. Ja de áiggun muitalit veahá mo mii láviimet go leimmet mánnán stoahkat. Dat lei nu ahte mis ledje Ránnádáluin hui máŋga máná, mii leimmet olles čora. Ja de mannat dohko olggos stoahkat go ii leat beare buolaš, dalle lávii hui buollašat gal. Ja de doppe mii njoarostallat. Mii lea heargečora mahkáš. Ja okta lei mii njoarostaa ja nie mii de golahalaimet eahketbottai. Ja geasset, go geasset stoagaimet, dat lei, bivddiimet dakkár geađgenoarsaid ja vácciimet hui olu meahci ja lottibeasit láviimet mannat geahččat ja daid geahččat go šadde čivggat ja biebmat daid čuoikkaid addit ja nie mii golahalaimet. Muhto die lei diet, muhto jurddašan juovllaid birra. Dalle de mii lean goit, mii eat diehtán, mii diđiimet gal, eadni lei muitalan juovllaid ge, ahte lei, mat dat ledje juovllaid, muhto mii leimmet ožžon dieđu ahte mii galgat hui jaska leahkit, juovllaid ii galgga rigeret, iige mohke. Ja dan mii gal doalaimet. Ja mii, de juovllaid mii eat leat láven eambbo, ii, mii lean gullan ge juovlaskeaŋkkaid. Eatge mii lean gullan daid juovlaherskuid, eatge njálgáid. Jus ledje márkanis fitnan stuorra olbmot, de ledje soitoastán muhtin appelsiinna ja dat ledje min herskut. Ja eadni ráhkadii nisuláibbi ja rusinaid vel bijai. De ledje min juovllat. Muhto de go mun šadden nie boaris 10, 11 jagi fargga, de mii fárriimet márkanii. Ja de bođii ođđa áigodat mu eallimis. Mun ohppen dáppe dalle, mun dat gal ledjen juo skuvllas. Ohppen dáppe skuvllas mo galgá juovllaide ráhkkanit ja gáhkuid láibut ja herskostallat ja mun muittán, mun ledjen 11-jahkásaš go dárbbašin ođđa gávtti juovllaide go girkostallat galgá. Ja mun gorron alccan gávtti dalle ja Ja juovlamuorra, na, basáimet mii viesu, čorgestalaimet ja muhtin gáhku ráhkadeimmet ja. Muhto juovlamuorra, dan gal ii galgan váldit, dat gal jeahppi, na, ii lean lohpi. Ja de mii girkostalaimet ja manaimet de doppe de juovlamuorrafeasttain ja dat lei hui somá. Dat ledje máŋgga sajis juovllaid.